West Carbon Long District Driver Association Jengkha branch hinpen Jengkha Samson se India kumlena long milur ke kaipong. West Carbon Long District Driver Association Jengkha branch atuma hinpen troxi kep runner kep angdeng ru Samson se India karlia rania long pachaton dun si kachi ke muasai ke dengdu. Labang sa long pachaton dun si Karbia nok bi ru Samson sing ti aphan kachi ke mopon Jengkha Driver Association amai phubida sing rongphar kong chunbang Monsenot Tiso Sunil Terang Organize Secretary Munus Pator President Auto Driver Association Minder Tiso Secretary Auto Driver Association Labanalang litum arnikang samapor por phai truck malompen ru Samson sing ti akeng rialong milur kaidun si Mira Lake pa ipon West Carbon Long District Driver Association Jengkha Branch Drivers Association na hinpet ningduk cepak langpong. Top ini nalitum media bitung atum han nang pha teng pen nang litum apor teng ben apele bot aprang si akero pipar peglo pini niltum West Carbon Long Jengkha Branch Driver Association na hinpen separtir pipon si ini rules and something T 78 that in our serial long labang so milur ke kaidun along tum Jengkha dak auto association atum lapen driver Tata Mobile Driver Association atum ben patir pipon rapet si pini labang so program deng konlok Driver Association auto Driver Association men itum chetong hedak la ko Samsung sing ti 78 ke बाद anniversary la sinitum pindak Jengkha Driver Association auto Driver Association men la sinitum dak ini program dengpot ala sinitum dak milur tane ayang lipan ituman akhir jumi chuhang dolo la si kari benglong pan so se alang li akhir jumi penitum an so se kimei pan sinitum Samsung kasi ilitum handa karbinglong ke ilitum dak ke lalang li Samsung sing ti sida ilitum karbinglong handa amhang phathe ko system ason lo sin lason thak kasi long tin ta lason program deng lason de milur kai don son de mi ilitum driver association ne henta chuning rilo Pini kona dimensional itu Jengkha dak Jengkha masih ilitum driver ja tatamal driver association auto association dan itum cetong petsi asin itum dak pini so program nan dengko elemen upilene elemen bidasing lo panil dak da tatamal driver association ni presiden lo walang li battery elemen bidasing lo par walang li bang monsenot tisu media putung nomata karton paji riglo nang litum dak apor pen nang cetong nun thekpot Pini ani itum da katalon pon itum ipu rusen something tiphan itum kadom karchopot lasi council autonomous council manta itum kachuni rigang tum dak Jengkha Driver Association pen bang presiden khai ta dingje lo lapen lapu secretary bang da alangni ta ningje lo amala si non ili tumang nang kachuni rigang tum bang karbeng long ke doan arat phanda nili tumahin pen nang kachuni rubang tum bang lo Bini ani son mang cipi ponte puru sem something tipan son mang ke itum ta man peng pipon pen talon pon pameka pen itum ta yo dak itum non kedobom sita itum puru sem something ti jane si non itum longle phelang puno ya ta cerai kom itum ta dukok lopot amala akhir jume itum na chohang da pera sonte pubang si autonomous council anta kachuni rigang tung mangala lo lapen presiden khai ta ninggelo lapu secretary khai ta ninggelo lasi non ephang ke bang ilang mangge pini cepakeng monseroite pu lapu bang si mei